Goodemorjes. Daut es eene Freid, hia to sennen. Un ekj näm aun, jieda eena, waut hia es, dee es jesunt. Un manche von ons, waut hia sent, wie sent nich emma jesunt jewast. Un ekj kaun nich von junt sajen, oba een poa Wäakj trigj, doa wudd ekj mie nich han äwajenomen, hia nopp to gonen, wiels ekj haud eene gaunze Wäakj, daut ekj nich kunn opp ludes räden, ekj must bloos opp stelles. Ekj sie sea dankboa, daut miene Stemm wada es trigjjekomen. Un mien Jebäd es, daut Gott derch mie räden woat, daut hee mie brucken woat aus een Instrument, daut daut nich miene Wieed sent, oba daut daut Gott siene Wieed sent. Un daut jieda eena, waut hia es, ooda waut daut online hieren deit, kaun jesäajent woaren. Well wie bäden. Voda em Himmel, wie danken die, daut du äwa aules best, daut du ons leewen deist un daut du daut Baste un daut Goode fa ons west. Un ekj dank die, daut wie vondoag zemorjes aula hia toop sent. Ekj dank die fa dee, waut online horchen woaren. Un ekj bäd, daut wie aula toop woaren jesäajent woaren. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Miene Äwaschreft vondoag, dee es de rajchta Wajch. Un ekj weet, wie sent aula bekaunt met een Wajch. Un aul dee, waut häajekomen sent, dee sent vondoag aul opp een Wajch jewast. Wie brucken een Wajch. Wan wie wua han wellen, dan mott doa een Wajch sennen, daut wie doa han kjennen. Un de rajchta Wajch to de Seelichkjeit, doa es eene Froag em Katechismus, dee jeit soo: Waut es de rajchta Wajch to de Seelichkjeit? Un mie wia et interessaunt, daut eene Wuat, waut doa bennen es, rajchta. Daut es nich, daut de Froag bloos es, waut es de Wajch to de Seelichkjeit. Wan wie dän Wajch Menschen froagen wudden, dan wudden väle Menschen sajen, dee wudden gaunz waut aundret sajen, aus waut dit Buak ons lieren deit. Oba dise Froag, dee es, waut es de rajchta Wajch to de Seelichkjeit? Waut mie noch freien deed, daut es nich de Froag, waut es daut rajchte Launt, wua ekj kaun seelich woaren, ooda waut es de rajchte Kjoakj, wua ekj kaun seelich woaren. Daut es bloos, waut es de rajchta Wajch? Un de Auntwuat fa daut es, daut Bloot Jesus Christus, de Gloowen aun Gott un onsen Heilaunt Jesus Christus un sien vegotnet Bloot, daut es de eensje un daut es de rajchta Wajch fa onse Seelichkjeit. Daut vegotne Bloot, daut es sea stoakj. Vondoag dän Dach sent doa irjentwua bie 8 Billion Menschen opp de Welt. Un daut Bloot, waut Jesus aum Kjriez opp Golgatha vejeeten deed, daut es jenuach fa aul dee. Un doa woat jesajcht, ooda jejleeft, daut von Adam un Eva bat 2022 kjennen uk aul 8 Billion Menschen opp de Welt jewast sennen. Un daut es uk fa dee. Un wie weeten nich, woo väl noch lota komen woaren, un daut es uk fa dee. Kjeen Mensch kaun sikj nich emol selfst raden. Oba Jesus, dee kaun aul dee Billionen Menschen raden, waut vondoag opp de Welt sent, waut doa jewast sent un waut doa noch komen woaren. Un doa kjenn wie ons to freien. Doa es een Varsch en Lukas Kapitel 2, woat emma opp Wienachten jeläst, un dee jeit soo dit. De Enjel säd to de Hoad: Fercht junt nich, horcht, ekj brinj junt eene groote Freid, wua sikj aule Menschen to freien woaren. Soo sajcht de plautdietsche Bibel. Oba ekj stemm doa nich met un ekj jleew, jie doonen uk nich. Nich aule Menschen freien sikj doatoo. Wan wie bloos denkjen aun de Juden, dee jleewen daut nich, daut Jesus de Messias es. Soo, dee freien sikj nich doatoo, un doa sent een Deel aundre Relijionen. Miene huachdietsche Bibel, miene enjelsche Bibel, miene spaunische Bibel, dee sajen aule soo dit, daut latste Dinkj, waut fa aule Menschen es. Daut Bloot, daut es fa aule Menschen, oba nich aule Menschen nämen de Erleesunk aun. De Gloowen aun Jesus Christus, dee es, waut ons raden kaun. Un daut es eene perseenelje Sach. Du hast een Gloowen aun Jesus Christus, oba daut halpt mie nuscht. Wan wie trigjgonen dan, daut Volkj Israel, wan doa een Baby jebuaren wia, daut wia automatically een Israelit. Oba wan miene Elren Christen wieren, Kjinja Gottes wieren, aus ekj jebuaren wia, daut muak mie nich to een Kjint Gottes. Ekj must selfst de Entscheidunk moaken. Du must selfst de Entscheidunk moaken. Un jieda eena must selfst de Entscheidunk moaken un jleewen. Un tweedens, doa es kjeen aundra Wajch aus dis een Wajch. Bloos de rajchta Wajch, un daut es derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Aposteljeschicht, Entschuldigung, 2, Varsch 12, doa läs wie soo: Doa es en sest kjeene Radunk, wiels ons Menschen unja dän Himmel es sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Sest kjeen Nomen aus Jesus sien Nomen, Jesus sien Bloot. Un Jesus selfst säd en Johanes 14, Varsch 6, een sea bekaunda Varsch: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie. Daut sent Jesus siene Wieed, daut sajcht Jesus selfst. Soo, doa es bloos een eensja Wajch, wuaderch wie kjennen jerat woaren. Un dan waut aul de aundre Menschen sajen doonen. Oba doa es bloos dis eena Wajch. De Bibel, dee rät von mea Wäaj, ooda von väl von de Wäaj, oba dee rät von de goode Wäaj. David, dee schrift en Psalm 16, Varsch 11: Du moakst mie met dän Wajch toom Läwen bekaunt. En diene Jäajenwuat es de Freid soo groot aus dee woaren kaun. Dit es waut David aul sajen deed, lang ea Jesus wia opp dise Welt jekomen. Hee sach daut dan aul, daut, woo de Wajch wia un daut Jesus de Wajch toom Läwen wia. Een aundra Psalm schrift en Psalm 50: Wäa mie een Dankopfa brinjt, ieet mie doamet un moakt dän Wajch reed, daut ekj am siene Radunk wiesen kaun. Soo, wie kjennen selfst waut doatoo doonen, to dän Wajch. Wie moaken dän, wan wie Jesus een goodet Opfa brinjen, un daut meent nich een Beest schlachten ooda irjent soo waut, oba wan wie, soo aus Paulus sajen deed to de Reema, een läwendjet Opfa jäwen doonen, dan moak wie dän Wajch reed, daut Gott ons werkjlich kaun aum rajchten Wajch noppwiesen, waut de Radunk es. Weetst du, Gott haft vom ieeschten Moment aun aules goot jemoakt. Un wie weeten nich, waut aules hee jedonen haft ooda jewast es, ea hee de Welt moaken deed. Oba aus hee de Welt moaken deed, en 1. Mose Kapitel 1, doa finj wie, woo hee Dinja moaken deed. Un em 31. Varsch, doa sajcht daut: Un Gott sach, waut hee jemoakt haud, un daut wia sea goot. Soo, daut mott wie em Denkj hoolen, ooda kjenn wie em Denkj hoolen, daut waut Gott jemoakt haft, daut wia un daut es sea goot. Mea aus daut, Gott haft een gooden Plon fa die un fa mie. Hee schrift en Jeremia 29 soo: Ekj hab doa goot äwa jedocht, sajcht de Herr. Un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd un Erfolg un nich Schoden. Ekj well junt ne Tookunft un Hopninj jäwen. Daut es waut Jeremia sajen deed, waut Gott am haud openboat, waut Gott fa ons Menschen dan haud, un daut haft hee vondoag noch krakjt soo. Un doarunja komen Dinja, wua wie goot met bekaunt sent. Paulus, dee schreef aun Timotäus: Gott well, daut aule Menschen sellen jerat woaren un de Woarheit kjanen lieren. De Woarheit, daut es Jesus. Wan wie trigjgonen no Johanes 14, Varsch 6, doa sajcht Jesus: Ekj sie de Wajch. Un tweedens sajcht hee: Un ekj sie de Woarheit. Soo, Jesus es de Woarheit. Un daut es waut Paulus schriewen deed aun Timotäus, daut Gott well han, daut wie de Woarheit, dän Jesus sellen kjanen lieren. wan wie däm kjanen, dan noch bäta kjanen lieren. Wie woaren däm kjeenmol too goot kjanen lieren. Gott haft aules goot jemoakt un hee haft ons Menschen goot jemoakt. Un hee haft ons fa waut Goodet jemoakt. Hee haft ons, ooda een bät aundasch. Gott, doa sent twee Dinja, daut es de Himmel un daut es de Hal. Wie haben bloos twee Städen, wua Menschen kjennen hankomen. De Hal es nich fa ons Menschen jemoakt, daut mott wie weeten. Oba wie woaren lota noch een bät doaropp komen. Gott haft dän Himmel fa ons Menschen jemoakt. Gott haft dän Himmel fa mie jemoakt un fa die un fa die un fa jieda eenen, waut hia es, uk waut daut online horchen deit ooda en aundre Kjoakjen daut hieren doonen. Gott haft dän Himmel fa ons Menschen jemoakt. Matäus 25, doa sajcht daut: Dan woat hee to dee aun siene linkje Sied sajen: Wajch met junt. Un hia kjemt een schwoaret Wuat. Jie Vefluchte, em eewjen Fia nenn. Un dan sajcht hee, fa wäm daut Fia reed jemoakt es. Daut sajcht, daut fa dän Diewel un fa siene Enjel reed jemoakt es. Soo de Hal, dee wia fa dän Diewel, fa Soton un siene Enjel reed jemoakt, oba nich fa Menschen. Oba wiels doa mau twee Wäaj sent, wan wie nich Jesus wälen doonen, dan, ooda wäa nich deit, ekj well nich to sajen, daut jieda eena, waut hia es, waut daut hieren deit, dee haft Jesus jewält. Oba dee, waut nich doonen, dee komen doa han no dee Städ, waut fa dän Soton reed jemoakt es. Oba aul dee, dee waut aun Jesus jleewen doonen, waut am aunjenomen han, waut de Radunk han aunjenomen, dan sajcht daut en een aundren Varsch: Dan woat de Kjennich to dee aun de rajchte Sied sajen: Komt. Daut es eene Enlodunk. Komt. Jie sent von mienen Voda jesäajent. Oaft daut Rikj, daut es, daut fa junt reed jemoakt wort, aul ea de Welt de Grunt jelajcht wort. Daut es fa mie un fa die. Oaft daut Rikj, wie sent von Gott jesäajent. Daut es fa ons reed jemoakt. Gott muak daut aul dan reed, aus hee de Welt moaken deed. Wie wieren dan noch wiet auf von de Welt. Oba dan muak Gott daut aul reed fa mie un fa die, daut wie kjennen dee Seelichkjeit han un jerat woaren. Jesus, dee sajcht en Johanes Kapitel 4: Ekj saj junt de Woarheit. Wäa mien Wuat hieet un däm jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht. Soo wan wie, ekj un du, dit Wuat hieren un dit jleewen doonen, dan ha wie twee Vespräakjungen, waut daut sajen deit. Dan ha wie daut eewje Läwen un dan kom wie nich en daut Jerecht. Ekj weet nich, aus von junt aul mol wäa es opp Kort jewast. Ekj sie noch kjeenmol ooda to Kort komen. Oba wie kjennen sajen, dan bruck wie uk nich to Kort komen. Dan ha wie nich irjent waut, waut doa jäajen ons es. Dan sie wie frie. Dan ha wie waut bätret aus no de Kort komen. Un Johanes, dee häft daut lota noch eemol opp, woo wichtich daut es. Un ekj wunda, ekj jleew nich, daut doa dan soone Mennoniten wieren aus wie, oba dee sent doa goot bekaunt met, daut doa väle Menschen sajen, daut kjenn wie nich weeten, aus wie seelich woaren. Horcht mol no disen Varsch, 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 13, doa schrift hee soo: Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, nich bloos hopen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen han. Un daut es een sea troostvolla Varsch. Ekj selfst sie soona, waut doa haft met jestruggelt, daut to jleewen un to weeten, even wan ekj uk aul bekjieet wia. Un mie wia daut nich kloa, wiels daut wia soo en ons nenn ooda en mie nenn jewortelt, daut kaust du nich weeten. Een Dach, aus ekj en miene Bibel läsen deed, kjeem ekj bie disen Varsch. Un dan sach ekj daut, un dän Varsch, dän must ekj mearemol äwaläsen. Daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Nich bloos hopen, daut woat ons noch mol toorieekjen. Wie weeten daut. Wie kjennen daut weeten un wie sellen daut weeten. Wie komen nich en daut Jerecht. Paulus, dee schreef aun de Tessalonicha em 5. Kapitel: Gott haft ons nich bestemt, wada aundasch, Gott haft ons nich bestemt, daut ons daut Jerecht trafen saul, oba daut wie derch onsen Herrn Jesus Christus seelich woaren. Soo daut es absolut nich Gott sien Well, daut wie sellen ver em Jerecht komen. Wie sellen froo sennen, soo aus Jeremia schriewen deed. Hee haft eene goode Tookunft fa ons. Hee haft uk Goodet jeplont fa ons. Nich waut Schlajchtet. Nich ons en Trubbel to brinjen. Un daut es, kjemt wada trigj no daut, waut Paulus aun Timotäus schriewen deed. Daut Goode, daut es em Himmel nenn, ooda de Woarheit kjanen lieren. Gott jeft uk waut rom om mie un om die. Gott jeft waut rom om Menschen. Aus Adam un Eva jesindicht hauden, dan funk Gott an nich. Oppzwoa, wie weeten, daut Gott kunn an seenen, oba doa wia noch mea, wie woaren lota met mea doa komen. Oba Kapitel 3, Varsch 9 en 1. Mose, doa sajcht daut: Gott, de Herr, roopt Adam un säd: Wua best du? Un daut sajcht ons, daut Gott jeef waut rom om Menschen. Gott jeft vondoag dän Dach waut rom om ons. Petrus, dee schrift soo steit: Gott haft siene Uagen op äwa dee, dee jerajcht sent, un siene Uaren hieren äare Jebäda. Gott haft siene Uagen op äwa ons, äwa mie un äwa die. Un krakjt fa disen Moment, nu jrods, Gott sitt ons hia aula. Dee kaun seenen, daut wie hia sent. Dee weet daut, daut wie hia sent. Un dee well ons säajnen. David, dee säd en Psalm 37: De Jerajchte äare Radunk kjemt vom Herrn. Hee es äare Krauft, wan see en Trubbel sent. Twee Dinja. Onse Radunk kjemt vom Herrn un hee es onse Krauft, wan wie en Schwierichkjeiten komen, wan ekj leewa daut Wuat brucken wudd. Gott es bie ons. Hee haft daut vesproaken, daut hee woat bie ons sennen. De rajchta Wajch, dee es uk fa Jemeenschoft. Brooda Johnny, dee brukt daut Wuat oppbuen. Ekj wudd daut Wuat Jemeenschoft brucken. Wie komen nich bloos toop, toom ons hia oppbuen. Wie komen uk toop, toom Jemeenschoft haben unjarenaunda un met Jesus Christus. Paulus schreef aun de Korinta soo: Gott es tru, dee junt doatoo jewält haft, met sienen Sän Jesus Christus Jemeenschoft to haben. Soo Gott haft ons doatoo jewält, daut wie met Jesus Christus sellen Jemeenschoft haben. Un wie kjennen daut disen Wajch doonen. Entschuldigung. Wan wie bäden doonen, dan räd wie to Gott. Wan wie dit Wuat läsen doonen, dan lot wie Gott to ons räden. Daut es de Jemeenschoft, waut wie kjennen unjarenaunda haben. Gott jeft waut rom om ons Menschen. Un hee well haben, daut wie sellen Jemeenschoft haben. De ieeschte Froag em Katechismus, daut es: Waut es daut Needichste, wua Mensch en disem Läwen trachten saul? Un de Auntwuat es: En Gottes Jemeenschoft un Jnod to läwen un noch eemol de eewje Seelichkjeit to erlangen. Sea eefach, oba daut es, waut daut gaunz Needichste es, daut wie met Gott en Jemeenschoft läwen un dan de Jnod kjrieen. Noch eemol trigj no 1. Mose Kapitel 1, wua Gott de Welt moaken deed. Doa sent een Deel Dinja, waut hee moaken deed, waut doa oppjenant sent Un ekj jleew noch väl mea aus waut doa oppjenant sent. Oba veamol finj wie, wan wie dän Kapitel läsen, dan, wan daut bie däm Enj von een kjemt, dan sajcht daut: "Un daut wia goot." Dan kom wie bie Varsch 26 un dan sajcht hee: "Un dan säd Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo sent aus wie, dee ons likjnen." Un daut jleew ekj, ekj weet, daut meent nich, daut ekj een Mensch sie, eene Persoon sie, waut doa Gott likjent ooda daut Gott eene Jestault es, soo aus ekj. Oba daut wie Gott likjnen, endäm daut wie rein sent, daut wie aun Jesus jleewen doonen un daut wie kjennen Jemeenschoft unjarenaunda haben. Oba dan kjemt daut, komen wie noch eemol bie dän latsten Varsch en Kapitel 31, doa sajcht et soo: Gott sach, waut hee jemoakt haud, un, na, Gott sach, waut hee jemoakt haud, un hee sach, daut daut sea goot wia. Un doa komen du un ekj unja, daut Gott haft ons sea goot jemoakt. Gott jeft waut rom. Hee jeef dan waut rom aun Adam un Eva, aus see sikj vestoaken hauden, wiels aus see von de Frucht jejäten hauden, waut see nich sullen, un opp eemol dan sagen see, oh, see wieren noaktich, see hauden kjeene Kjleeda. Un aus see hieeden, daut Gott em Goaden kjeem, dan vestuaken see sikj. Un daut es wua Adam, entschuldicht, daut es wua Gott Adam roopen deed un fruach: "Wua best du?" To woo väl Menschen woat Gott aul en onse Tiet ooda en de Vegangenheit jesajcht haben: "Wua best du? Jake, wua best du?" Gott jeft waut rom aun ons Menschen. Hee well haben, daut ons saul daut scheen gonen. Hee haft ons Menschen aundasch jemoakt aus aul de aundre Tieren. Un daut es dit: Wie kjennen denkjen, wie kjennen räden, wie kjennen läsen, waut kjeen Tia, Voagel, Fesch ooda irjent waut kaun. Un daut es toom Jemeenschoft haben unjarenaunda un toom Jemeenschoft haben met Jesus Christus. En 1. Johanes 1, doa schrift Johanes soo: "Waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet hab wie junt bekaunt jemoakt. Doaderch kjenn jie met ons Jemeenschoft haben, un onse Jemeenschoft es met Gott, däm Voda, un met sienen Sän Jesus Christus." Gott haft daut mäajlich jemoakt, nich direkt to mie, oba derch Leidasch, waut hee jebrukt haft un waut dit Wuat jeschräwen haben, moakt hee daut kloa, daut wie kjennen Jemeenschoft haben unjarenaunda. Jemaunt, dee beschrift goode Jemeenschoft soo aus dit: Wan wie een Klompen Holt toop flieen doonen un dan doa een Fia moaken, wan daut fein dicht es, daut jeft een feinet Fia. Oba wan wie een bät Holt, wan daut doa uk fein brennen deit, doa rut nämen un daut bie Sied hanlajen, daut diat goanich lang, dan brent daut goanich mea, dan es daut ut. Weet jie, soo schauft daut uk met Jemeenschoft. Wie motten dicht toop sennen, toom goode Jemeenschoft haben. Daut jeft Menschen, dee jleewen, see brucken de Kjoakj nich. See läsen de Bibel un see haben Jemeenschoft. Ekj, no mienem Vestonen no, daut schauft nich dän Wajch. Gott well haben, wie sellen Jemeenschoft haben unjarenaunda. Gott haft daut soo beschloten un Gott haft daut soo bestemt. Oba Soton haft noch von Adam un Eva aun bat aum Kjriez un von aum Kjriez bat vondoag noch emma jeschauft, daut to vedoawen, waut Gott jemoakt haft. Un daut es, wua wie en Petrus schriewen deed un ons vemonen ooda oppmoakjsom moakt en 1. Petrus 5, doa sajcht hee: "Siet nichta un waka, dan jun Jäajna, de Diewel, schlikjt sikj rom no wäm, dän hee torieten kaun." Daut es, waut Soton jedonen haft un waut hee vondoag dän Dach noch deit. Wan dee kunn, dee wudd hia waut mank doonen, daut daut nich schaufen deed, daut wie hia Jemeenschoft hauden. Ekj jleew nich, daut daut vom Soton wia, oba atelje Wäakj trigj, dan haud ekj some kind of flu ooda waut. Von de gaunze Wäakj kunn ekj nich opp ludes räden. Ekj must bloos opp stelles räden. Un wan mie wäa fonen deed, dan jeef ekj miene Fru daut Fon, beauntwuad du daut. Buta to een poa Stekj, dan räd ekj, oba dan räd ekj soo: Du kaust daut nich vestonen. Un ekj jleew, jie kunnen daut nich hieren, oba ekj kunn bloos nich Wieed moaken. Ekj jleew, daut wudd Soton jlikjen vondoag, wan hee wudd miene Stemm kjennen wajchnämen, daut ekj nich räden kunn. Oba Gott es jrata aus de Fient, dee lat daut nich. 1. Johanes 4, Varsch 4, doa sajcht hee: Leewe Kjinja, jie sent von Gott un jie haben dän Kaumf aul jewonnen jäajen dee, dee jäajen junt sent. Un dan haft hee wada waut Interessauntet, waut mie sea interessieren deit. Wiels dee, dee en junt es, ooda en mie es, es jrata aus dee, waut en de Welt es. Un daut es, wuarom wie kjennen toopkomen un Jemeenschoft haben unjarenaunda. Hebräa 13,5 sajcht: Gott haft jesajcht: Ekj woa junt nich veloten un nich vesiemen. Un daut es een gooda Troost, un daut es een sea bekaunda Varsch, ekj weet, jie kjanen dän aula, oba daut es een gooda Troost, daut es, waut Gott sajen deit. Hee woat ons nich veloten, hee woat ons uk nich vesiemen. Wan wie Gloowen hoolen, Gott woat sien Wuat hoolen. Wie sent aula bekaunt met de Jeschicht, woo Moses daut Volkj Israel ut Ägipten rutleiden deed. Un dan wieren see bat aum Jordan, daut wia 40 Joa, un doa storf Moses. Un dan must Josua daut äwanämen. Josua 1, Varsch 5, doa sajcht daut soo: Kjeen Fient woat die wadastonen kjennen, un ekj woa die dien Läwen lang biestonen, un soo aus ekj met Moses jewast sie, soo woa ekj uk met die sennen. Ekj woa mie nich von die trigjtrakjen un die em Stich loten. Okay, hia sent Wieed, aundre Äwasatungen, dee sajen: Ekj woa die nich veloten, uk nich vesiemen. Daut es, waut Josua dan aul to, entschuldicht, daut es, waut Gott dan aul to Josua sajen deed, daut hee wudd am sien Läwen lang biestonen un hee wudd bie am sennen. Un nu läsen wie en Hebräa Kapitel 13, Varsch 8, doa sajcht daut: Jesus Christus, deselwja jistren un vondoag un von Eewichkjeit. Jesus, dee wia dan, dee es vondoag un dee woat emma sennen. Wie kjennen ons doaropp veloten. Jesus, dee säd en Matäus 5: Velot junt doaropp, soo lang aus Himmel un Ieed stonen, woat nich de kjlansta Buchstow ooda een Punkt vom Jesaz jestrikjt woaren. Soo lang aus Himmel un Ieed stonen woaren. En Lukas, doa sajcht daut, daut es leichta, daut Himmel un Ieed vegonen woaren, aus daut een Sträakjsje vom Jesaz faulen woat. Un dan noch eemol no Matäus, doa sajcht Jesus: Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen. Dit sent Jesus siene Wieed, dee woaren nich vegonen. Daut sent aul waut Joaren trigj, daut wia en Virginia en de States eene Kjoakj vebrent. Un daut Fia, daut wia soo heet jewast, daut de firefighters hauden must oppbäkjen, wieda aufkomen, om daut proowen uttomoaken. De Kjoakj, dee wia gaunz dol jebrent. Un aus daut wia aula kolt jewast un daut hauden nojeseenen, dan wia doa een Bilt, daut funk ekj aum Internet. Doa wieren 10 Bibeln, waut see doa mank jefungen hauden. Weet jie waut? Dee wieren nich emol vesenkt. Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen, sajcht Gott. Un doa kjenn wie ons opp veloten. Johanes 16, doa sajcht Jesus: Dit hab ekj junt aula doawäajen jeschräwen, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost, ekj hab dise Welt jewonnen. Es daut nich een Troost? Breeda un Sestren, Vondoag, wan wie von hia foaren, dan well ekj han, wie wellen ons freien. Wie wellen froo sennen. Wiels wan ekj een Gotteskjint sie, ooda du een Gotteskjint best, un wie wada jebuaren sent, dan sent wie Gott siene Kjinja un dan kjenn wie ons freien. Paulus wia em Jefenkjnis, en de enjelsche Bibel, dee sajcht, dee wia en een Dungeon. Daut es een aundret Jail aus waut wie kjanen. Daut es een Loch en de Ieed, wua dee nenjestoppt wieren, wua et sea klaum, feucht un kolt wia. Un doa saut dis Apostel Paulus bennen. Oba hee haud dän Moot, de Filippa to schriewen, daut see sullen sikj freien. Kapitel 4, Varsch 4 sajcht daut: Freit junt emma em Herrn. Un noch eemol saj ekj, freit junt. Jeschwista, daut es vondoag fa ons uk. Wie sellen ons freien. Wie kjennen ons freien, daut wie Gott siene Kjinja kjennen jenant woaren un daut hee ons aunjenomen haft. Psalm 118, Varsch 24. Dit es de Dach, dän de Herr jemoakt haft. Un dan well wie ons freien un froo doaraun sennen. Soo aus Jeremia sajen deed: Ekj hab doa goot äwa jedocht, sajcht de Herr, un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd un Fräd. Mucht wie doaraun uk jetroost sennen un Fräd haben, well wie bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa disen Dach. Wie danken die fa dise Jeläajenheit hia toop Jemeenschoft to haben un en dien Wuat auntokieken. Un Herr, ekj bäd, daut daut woat een Säajen sennen, nich doarom saul, daut ekj daut jerät hab, oba daut du daut derch mie jerät hast. Fa dee, waut hia bennen sitten, uk noch eemol fa dee, waut daut online hieren. Ekj bäd dit aules en Jesus sienen Nomen met Danksagung. Amen.